Efendim merhabalar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve canlı yayınımıza hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Efendim, evet hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Evet, piyasamız bana göre güzel ama volatil hareketler peşimizi bırakmıyor. Tabii ki videonun başlığından da anlaşılacağı üzere bu olmadan altcoin'ler olmayacak arkadaşlar. Yani öncelikli olarak bu metriği takip edeceğiz. Nedir bu? Efendim, evet ya, Bitcoin dominansı. Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım şimdi. Yorum ve analizlere geçmeden önce detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağız değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün videolarda dominansın faktöründen bahsediyoruz. Hatta web sitemize de yazdık. Yani Bitcoin ilişkisini, altcoin ilişkisini. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak Kripto Coin Çarşısı ailesine hoş geldiniz diyoruz. Evet, bugün kripto para piyasasında çok kritik bir konuyu konuşacağız sizlerle. Altcoin'lerin neden hala güçlü bir rally yapmadığının sizler soruyorsunuz, mail atıyorsunuz. Efendim hocam hala rally'e geçemedik. İşte cevap tek bir yerde saklı sevgili kardeşlerimiz. Bitcoin dominansında saklı. Cevabımız Bitcoin dominansında. Evet arkadaşlar, dominans düşmeden altcoin'ler büyük yükselişe geçemeyecek. Bugün hem Bitcoin fiyat hareketini hem de dominansın altcoin piyasasındaki etkilerini detaylı şekilde sizlere anlatıyor olacağım. Umarım değerli kardeşlerimiz kağıt kaleminiz vardır. Bunları not alın. Bu hiç değişmez, yani yatırım piyasasında bu şu anda anlatacağım kesinlikle değişmez. Kısa ve öz anlatacağım. Kaçırırsanız videoyu durdurursunuz ya da zaten yayında olacak video, canlı yayından sonra YouTube'da oluyor zaten. Arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bu kısmı not alın. Bu lazım size. Evet, dominans yükseliyor. Bitcoin düşüyor. Burada ne oluyor yani şimdi? O zaman sermaye Bitcoin'e akıyor. Dolayısıyla da altcoin'ler eziliyor arkadaşlar. Bakınız. Altlar Bitcoin'e göre değer kaybediyor. Ne olduğu zaman oluyor bu? Dominans yükseldiği zaman, Bitcoin yükseldiği zaman. Evet. Dominans yükseliyor, BTC yükseliyor. Sermaye Bitcoin'e akıyor çünkü. Burada da BTC'ye göre de altcoin'ler değer kaybediyor değerli kardeşlerimiz. Peki dominans düşüyor. BTC yükseliyor, ne oluyor? İşte altcoin sezonu başlıyor o zaman. Bunu yaşamadık daha. O zaman altcoin sezonu başlıyor. Bitcoin güveni sağladıktan sonra para altlara kayıyor. Bu da altcoin BTC'den daha çok yükseldiğini göreceğiz altcoin'lerin. Bu da nasıl gerçekleşecek? Bitcoin dominansı düşecek. Bitcoin yatay ya da pozitif seyredecek. Üçüncüsü olarak da değerli Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim, dominans yükseliyor. Üçüncüyü söyledik zaten. Dominans düşüyor. BTC de düşüyor. Değil mi? Panik satış dönemi geliyor demektir. Yani burada panik satışları görebiliyoruz. Az önce gördük bunu. Doğru mu arkadaşlar? Yani para Bitcoin'den de altcoin'lerden de çıkıyor. Stabil coin'lere kayıyor. Mesela Tether'e kayıyor. USDC'ye kayıyor. Evet. Bu durumda volatil hareketler kaçınılmaz oluyor değerli arkadaşlar. Yani dostlar, altcoin sezonunu bekleyen herkesin önce Bitcoin dominansına bakması şart. Buna bakmanız lazım. Çünkü dominans bize paranın nereye aktığını gösteriyor. Evet, bugün yayında da yine istekleriniz var. Kripto para, BTC, Ethereum analizleri var. Bunlara bakıyor olacağız. Bağış yapan kardeşlerimize bakacağız. Ancak dediğim gibi tekrar başa sarın. Yine de bunu not alamıyorsanız web sitesine gidin bakın arkadaşlar. Bunları yazdık zaten daha önce. Evet, daha önce bunları tek tek yazarak sizlere anlatmıştık sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim, zaten grafikte ekranlarımıza geldi. Ancak
Ben yayınımıza an itibariyle kimler geldi, kimler bizlerle birlikte bu saatte hafta sonu kimler bize yazıyor onlara bakıyor olacağız. Efendim ilk gelenlerden Sayın Milletvekili Lazlı Yaşar kardeşimize hoş geldiniz diyoruz. Kesenize bereket diyoruz ve bir numaralı koltuk sizin diyoruz. Hangi coin geliyor bir numarada? VC'in Jasmine, Cardano, GRT ve IOST. 2 numara vatansever kardeşim hoş geldiniz. Çiliz, Audio, Pepe ve Bonk geliyor arkadaşlar. Evet Serhat Metrik kardeşimize de hoş geldiniz dedik. Pamfan var not aldık. Emin Aydemir, Baby Doger not alındı. Eyvallah. Nur Sezgin iyi akşamlar diliyorum kardeşim hoş geldiniz. Adem Çemrek kaptan hoş geldin. Eyvallah eyvallah. Ahmet Kılınç hoş geldiniz teşekkür ediyoruz. Leo Prink Shiba var geliyor. Sena Özer kardeşim eyvallah cümleden selam demiş arkadaşlar aleyküm selam. Bu arada bağışlatan kardeşlerimize de beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolarımızı da like'sız bırakmazsanız seviniriz tabii ki. Efendim Mesut Yılmaz iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Eyvallah eyvallah. Kaptanımız kesenize bereket diyoruz ve şöyle baktığımızda 3 numaralı koltuk sizin. Floki Leoprink LRC geliyor 3 numaralı koltukta. Evet Orhan Bey hoş geldiniz. Turbo Coin notumu aldım arkadaşlar. Eyvallah eyvallah. Sena Özer kardeşimiz 29 aydır katıl butonu üyesi. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bonk zaten 2 numarada geliyor. Ortak coin. Teşekkür ettik. Kerem Yüztaş hoş geldiniz kardeşim. Teşekkürler. Eyvallah. Senayi kardeşimiz bu nasıl iş ya demiş. Piyasa çıkıyor benim coin düşüyor. Arkadaşlar işte tam da kardeşimizin sorusu üzerine. Arkadaşlar bazı coinler çıkarken bazı coinler yerinde sayabiliyor hatta düşebiliyor da. İşte bu durumda ne diyoruz? Sabrınız olacak. Uçanın kaçanın peşine gitmeyeceğiz. Gerçi diyeceksiniz hoca uçan kaçan yok. Çıkıyor arada numunelikler ama onların peşine gitmeyeceğiz arkadaşlar. Giderseniz zaten paranızı zararda olan paranızı daha da fazla zarara sokacaksınız. Daha da fazla eksilteceksiniz. Onun için durun durduğunuz yerde diyoruz. Elbette burada anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bilgi babındadır. Herkes araştırmasını mutlaka yapmalıdır diye söyleyebilirim. Efendim Sultan kardeşimiz hoş geldiniz diyoruz. Yup ve Ena not alındı. Eyvallah Menderes Ay hayırlı yayınlar hocam. Okçu Baba diyoruz. Skala Network bakacağız not alındı. Atlas Yetenek Efsui demiş 4 numaralı koltuk kesenize bereket. Bir beğeni de benden gelsin size eyvallah. Özkan Kaplan selam iyi akşamlar demiş. Çapanoğlu Stuttgart'a selamlar hoş geldiniz. Murat Dilican bir beğeni de bizden gelsin size. Efendim Murat Dilican Luna ve Omega Network 5 numarada geliyor sizlere. Efendim Savaş selamlar demiş aleyküm selam. Güray Kırdı Trakya'dan selamlar ve dua ile demiş aleyküm selam. Avusturya'dan Trakya'ya selamlar olsun. Bütün ana vatana selamlar olsun. Şu anda bizleri ekran başında dünyanın dört bir yanından izleyen kardeşlerimize Avusturya'dan selamlar olsun arkadaşlar. Efendim Cem Mete Yılmaz hoş geldiniz. Cengiz Durusoy hoş geldiniz. Eyvallah. Fida not aldım. Not aldım. Ali kardeşimiz Çiliz demiş. Çiliz zaten 2 numarada geliyor. Ahmet Olgun selam hayırlı yayınlar hocam demiş. Teşekkür ediyoruz. Sedat Alp evet eyvallah. Dün akşam biliyorsunuz 2 saat 20 dakika mı? 2,5 saate yakın yayın yapmışız arkadaşlar. Ama herkesin isteklerinin analizini yaptık değil mi? Unuttuğumuz kesinlikle olduğunu düşünmüyorum dün akşam. Var mıdır? Bana göre yok ama yani varsa da bu akşam telafi ederiz sıkıntı yok değil mi? Evet Ertuğrul Bey hoş geldiniz. Faruk Bayram hoş geldiniz. Aleyküm selam. Fon müziği kime ait arkadaşlar? Sevgili Faruk Bayram kardeşim bu fon müziği kimseye ait değil. Yani piyasada bulamazsın. Bunu Epidemic Sound'dan biliyorsunuz biz müzikleri alıyoruz. Oraya ücret ödüyoruz her ay. Yani Bilgi Atlası kanalıma gidersen o müzik orada var. Komple sözüyle beraber oradan dinleyebilirsin. Hatta indirebilirsin de yani karar senin. Yani Bilgi Atlası kanalımızı da ziyaret edin arkadaşlar. Oraya da şöyle bir omuz atın. Bakın ya bu hoca neler yapmış. Bilgi Atlası. Evet belgeseller yapıyoruz orada işte. Yani
Her türlü şeye orası açık. Evet, devam ediyoruz. Evet, Faruk kardeşimiz geldi. Bulabilirsem arkadaşlar Bilgi Atlası kanalını şöyle bir bakayım. Evet, şuradan yazayım Bilgi Atlası. Efendim, Bilgi Atlası. Evet, şurada bakınız. Direkt zaten kendi resmim geliyor. Bilgi Atlası resmi kanal diye. Burada arkadaşlar bu kanalda da umarım bir destekte bulunursunuz. Şöyle bakayım geldi mi? Evet, zaten yayına da gelmiş şu anda. Ekranlarda da. Bakınız, yani dinlendirici müzikler var. Belgesel anlatıyorum. Yani burada sevgili arkadaşlar her şey var. Yani aklınıza gelebilecek. O müziği de burada bulabilirsin güzel kardeşim. Müziği de burada bulabilirsin. Hatta şöyle videolara bakacak olursak o müziği izler diye bak, gül resmi var ya burada. Ha, yok böyle bir şarkı diyoruz bakınız. Evet, buradan izleyebilirsin. Dinleyebilirsin pardon. O müziği sevgili kardeşim. Evet, biz devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yine yayın akışımıza, konuyu değiştirmeyelim. Ama oraya da abone olursanız arkadaşlar makbule geçer. İzleyin biraz, bakın neler var orada. Efendim, devam ediyoruz. Ziya Önen aleykümselam dedik. Sena Özer kardeşimiz. Hulk demiş Ziya Önen. Hulk alalım hemen. Hulk, evet. Ali Öztürk kardeşim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hayırlı günler diliyorum hocam. Bu Raca ne olacak? Bakalım. Raca. Aleykümselam dedik. Ve devam ediyoruz. Gandalf iyi yayınlar demiş. Eyvallah. Eyvallah. Ayşegül Kılınç hoş geldiniz. Mayria. Bir ok çekin. Kendine gelsin hocam demiş. Mayria. Bakalım. Mayria'yı not aldık. Efendim. Evet, Hayriye'yi, Fatma'yı not aldık güzel kardeşim. Sıkıntı yok. Bakarız. Varsa bir pozisyon, varsa ok çekilecek pozisyon, yani formasyon oluşmuşsa zaten çekeriz. Orada bir sıkıntımız yok. Bünyamin kardeşim hoş geldiniz. Zarar üstüne zarar ettik hocam diyor. Evet, yani kötek yemeden kötek atmayı bazen insan öğrenemiyor değil mi? Yani biz de çok kötek yedik zamanında güzel kardeşim. Yani kötek yeniyor piyasada ya. Biz 35 yıl borsada ilk 10 yılını kötek yemekle geçirdik. Aldım düştü, sattım çıktı efendim. Yani yeni gelen eskiler biliyor da yeni gelenler bilmez. İlk 10 yılını neye uğradığımızı şaşırdık. O zamanlar böyle internet mi vardı ya, böyle yani tahtacılarla uğraşıyorduk biz. Siz şanslısınız sevgili kardeşim. Yani satıyoruz çıkıyor, alıyoruz düşüyor. Sürekli kötek yedik ya. Önüne öyle dövdüler bizi ki önüne gelen dövdü. Yani onun için bu piyasaya giren köteği yiyor arkadaşlar. Hoş geldin, köteği var bu piyasada. Evet, devam ediyoruz. Efendim, Duygu kardeşim. Floki ve Pengu. Floki geliyor zaten. Kaç numarada? 3 numarada geliyor. Pengu'yu not alıyorum. Pengu. Evet. Biliyorsunuz bazı coinlerin ETF'leri bu ay onaylanacaktı. Onun için listesi önceki videolarımda var. Dün sabahki, daha önceki sabahki videolarda olması lazım. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bünyamin kardeşim, altın yükseldikçe Bitcoin iniyor. Aslında altınla Bitcoin doğru korelasyon içindeydi. Paralel hareket ediyorlardı. Nedense son Eylül ayı ayrıştırdı Bitcoin altın cephesini birbirinden. Ayırdılar ikimizi diyor. Artık tekrar birleştiler arkadaşlar. Sıkıntı yapmayın ya. O da dijital altındır bana göre. Size göre bilemem tabii ki. Evet. Yani güvenli liman özelliğini koruyacak arkadaşlar. Koruyacak. Sadece sabır ya. Bu işte sabır. Evet kardeşim, Aydın Çolakoğlu. 6 numaralı koltuk. Skala. Pamfan. Evet. Bakarız. Bir beğeni de bizden gelsin.
Umarım sizler de beğenileri atıyorsunuz değil mi? Teşekkür ediyoruz. Mehmet Demiral Okçu amca demiş. Eyvallah Mehmet'im hoş geldin. Teşekkür ediyoruz. Murat Üstünal AVNT'ye bakar mıyız hocam demiş. AVNT'ye tamam notumuzu alayım. Evet onun da notunu aldık. Emre Aydın. Ray coin'e bakar mıyız hocam? Ray. Evet Ray'da not aldık. Rıza hocam Move ve Neo demiş. Eyvallah. Neo'yu da yani Çin'in Ethereum'u onu da aldık. Eyvallah Fuat Esenlik. Selamlar saygılar Ahmet hocam. Emeklerinize sağlık teşekkürler demiş. Biz teşekkür ediyoruz. Mehmet Demiral Pixel bakar mıyız hocam demiş. Tabii ki Pixel'i de not aldık arkadaşlar. Efendim Kemal Dile hoş geldiniz iyi yayınlar demiş. Faruk Bayar. Spill'i de alalım arkadaşlar. Spill'i de not aldık. Murat kardeşim AVNT not alındı. Sıkıntı yok. Şöyle bakıyoruz. Serkan kardeşimiz hoş geldiniz dedik. Yener hocam Kayla demiş. Yok ben adını söylemeyeyim. Kayla'yı not alayım sadece. Kayla. Evet Kayla'yı not alayım. Storage Mustafa Yeni Storage demiş. Storage'a çoktandır bakmadık. İstek gelmedi çünkü ona göre bakacağız. Bone. Evet. Bone'yi de not aldık arkadaşlar. Sevgili kardeşlerimiz, yorumlarımız, analizlerimiz şu şekilde devam ediyor. Öncelikli olarak Bitcoin analizi. Tabii ki altın gümüşe bir bakacağız, göz atacağız. Borsa nasıl kapandı ona bakacağız. Ardından Bitcoin'in analizini, Ethereum'un analizini, daha sonra bağış yapanların koltuk numarası veriyoruz yani. Yani koltuk işin esprisi, sıra numarası veriyoruz. İşte o kardeşlerimiz, bağış yapan kardeşlerimizin istedikleri, daha sonra yıldız katıl butonu üyesinin istekleri, sonra da abone olan kardeşlerimizin isteklerine yer vereceğiz. Yani yazdıklarımızın sırayla hepsinin analizini yapacağız. Ama sizlerden ricam sabır. Sabır. Biz çünkü sistemi bu şekilde kurduk, bu şekilde devam ediyoruz. Efendim. Eyvallah Faruk'um teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Canan kardeşim hoş geldiniz. Eyvallah teşekkürler. Teşekkürler. Sanem kardeşim hoş geldiniz. Mehmet Yıldırım eyvallah. Bonk var zaten. Bio protokolü not alayım ben. Bio. Evet Bio'yu not aldık. Engin hocam FED ne olacak? FED Engin'im FED ne olacak? FED bekliyoruz 60 seviyelerinde 0.60 seviyelerinde yani dönerse piyasa FED bir anda $1 görebilir. Yani sağlam coinlerden biridir biliyorsun. Zaten onun birleşmesinden dolayı yani OSIM protokolle falan birleşti yani bir ara. Heh. Yani ondan dolayı biraz bir kayıp yaşamadı değil yaşadı asi oldu adı. Bir şeyler yaptılar kafalarına göre. Artık kulislerde ne dümenler döndü. Onun haberini henüz alamıyoruz tabii ki. Gizli kapaklı gidiyor her şey. Sevgili kardeşim. Eyvallah. Özkan Kaplan. Hocam jelly coin'e ne olmuş? Uçmuş gitmiş diyor. Bakalım be güzel kardeşim jelly mi yelli mi? Değil mi? Evet. Bir anda uçanlar aynı şekilde kuzey yükselişi yapanlar aynı şekilde ne yapıyor? Geri geliyor. Dikkat diyoruz. Elinizde varsa kar realizasyonunu unutmayın arkadaşlar. Efendim Pamfan bakacağız Serhat kardeşim. Pamfan'a da bakacağız. Şimdi biz analizlerimize geçiyoruz. Değil mi? Sizler yazabilirsiniz yine istekleriniz varsa. Şöyle bir grafiğimizi de ekranlarımıza getirelim arkadaşlar. Ne dedik? Önce dedik şöyle bir buradan borsa kapanışı bugün ne olmuş? BIST 100 endeksi. Evet 11.000 desteğini kaybetmiş arkadaşlar. Şöyle günlük bakalım. Evet 11.000 desteğini kaybetmiş. İkili tepeden sonra düşüşe girdi. Şu anda 10.858 puandan %2'nin üzerinde bir düşüşle kapanış yapmış. Diğer endekse bankacılık %4'ün üzerinde bir düşüşle kapanmış. Sanayi endeksi de %1'in üzerinde bir düşüşle kapanmış durumda. Bu durumda Bitcoin borsa endeksi 10.850, 10.500'de ara, 10.000 puanda da ana destek çalışıyor. Peki ons altın ne yapıyor? Ons altın gücü yerinde gidiyor gördüğünüz gibi. Yani haftalık grafiğine baktık. Ons altında bizim oklar hedeflerini zaten geçti. Şu anda
0,81'lik bir artışı var. 3.887 dolar, 4.000 dolar ana direnç bölgesine doğru gidiyor. Bir sıkıntı var mı? Yok. Ons gümüşte ne var? %2'nin üzerinde bir yükseliş var. Oklar çifte çifte gidiyor hedeflere. 48'i de geçtik. 50 dolara gidiyoruz arkadaşlar. Daha önce görmüştü buraları. Eskilerden yeniler bilmez. 50 doları bir kez görmüştü arkadaşlar. Peki gram altın ne yapıyor hocam? 5209 görünüyor. 5210 %1'in üzerinde bir artışı var. 5500 düzeltme gelmese önünde 5500 TL ara direnç bölgemiz var. Dikkat diyoruz. Tabii ki piyasada belirsizlik sürerse altının yükselişi devam eder. Altın neden besleniyor? Krizlerden besleniyor. Belirsizliklerden besleniyor. Faiz indiriminden besleniyor. Besleniyor da besleniyor efendim. Besleniyor da besleniyor. Engin kardeşim hocam 3 yıldır diyor sizi takip ediyorum. Eyvallah. Moralim diyor bozuldu an sizi izliyoruz. İmdadınıza yetişiyorsun. Eyvallah güzel kardeşim. Dünya ölümlüdür. Moralinizi bozmayın. Her şey gelir geçer. Sıkıntı yapmayın. Bu piyasada güzelleşir. Bir de gümüşe bakalım dönelim geriye. Gümüş %2'nin üzerinde yükselişi 64 TL'yi geçti arkadaşlar. Yolu açık olsun. Bugün peki Nasdaq falan ne yapıyor? Nasdaq küçük bir kırmızılıkta, Dow Jones 0.60'lık 0.70'lik yeşilde. Bakınız piyasada geri çekilmeleri görüyor musunuz? Peşinden düzeltmelerin ardından yükselişler devam ediyor. S&P'ye de baktığımız zaman aynı hareket onda da var. Aynı hareket onda da var. Bakınız grafiği unutmayın. Grafiği unutmayın. Aynı şekilde bir de Bitcoin'e bakalım. Pardon dominansa baktık Bitcoin. Aynı. Devam ediyoruz. Bitcoin'in durumu güzel. Bugün ne yaptı Bitcoin arkadaşlar? Bugün ne yaptı? Şu anda 122.400 dolar. Şöyle ben 15 dakikalık grafiğine bir bakayım ne yapmış bugün. Evet. 123.894 dolara yine atmış. Ardından şak diye geri çekti. Ancak arkadaşlar bakınız bu 15 dakikalık grafik. Bu 15 dakikalık grafiğe göre ne yapıyor biliyor musunuz? Alçalan, yükselen yolu 125.000 dolar seviyelerini gösteriyor. Ancak ben 15 dakikalık grafik analizi yapmıyorum zaten. Öylesine baktım şimdi. Günlük olarak yolumuza devam ediyoruz. Oklarımız hedefimize gelmiş durumda. Bitcoin'e döneceğim. Öncelikli olarak VIX Korku Endeksi kırmızıya döndü. Sıkıntı yok. Kırmızıya döndük artık. Burada sıkıntı yok. Totale baktığımızda %1.24'lük kripto paralara giriş var. 4.14 trilyon olduk arkadaşlar. 4 trilyonun üzerine attık kendimizi. Artık yani frenler de patlarsa gidiyor. Peki altcoin'lere para girişi var mı? ATH seviyesine geldik arkadaşlar bugün. Bugün ATH seviyesini çünkü 2021'de ATH seviyesi 1.71 seviyelerindeydi. Şu an 1.70 seviyelerinde. Buralar ATH seviyeleri. Buradan patlaması an meselesi tabii ki dominansa bağlı. Velev ki dominansta bir geri çekilme başlar ise sen seyret piyasada fırtınaya. Bu sessizliğin peşindeki fırtınaya sen seyret o zaman. Ama dediğimiz gibi gözümüz, kulağımız, elimiz, kolumuz dominansta olacak. Dominansı seyredeceğiz. Dominans, dominans, dominans. İlla da dominans arkadaşlar. Şimdi peki Total 2'de ATH seviyesini gördük de altcoin dominansı yani Others dominansında durum nedir? Geri çekilme var. Bu iyi değil tabii ki. Çünkü dominans yükseliyor, Bitcoin dominansı, Others dominansı geri çekiliyor. Tam tersi olması lazım. Bitcoin dominansının geri çekilmesi gerekiyor. Others altcoin dominansının da yükselişe devam etmesi lazım piyasanın tatlı olabilmesi için. Şu anda acı biber piyasa. Tatlı olabilmesi için bu şekil bunların tam birbirinin zıt yönünde hareket etmesi gerekiyor. Yani 7.79 bu 8'in üzerinde kalıp yukarı yönlü momentumunu sürdürmesi gerekir. Altların yoluna devam edebilmesi için. Peki
Zaten Ethereum dominansı da Ethereum BTC karşısında da bugün değer kaybediyor. Dün akşam değer kazanıyordu. Ve geldik Bitcoin dominansına, başımızın tatlı belası. Ne yaptı bugün biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle ben bunu yine 15 dakikalık grafiğe alacağım. Ya bu kadar mı olur ya? Bu kadar mı olur arkadaş? Şimdi ben buradan 2 tane ekran açacağım. Değerli kardeşim. Şuraya da neyi alacağım? Bitcoin alacağım. Bakınız. Şimdi. Bunu da 15 dakikalık alacağım. Evet. Gördüğünüz üzere. Şu anda görüyor musunuz ikisini? Evet. Bitcoin yükseliyor. Dominans yükseliyor. Bitcoin düşüyor. Dominans düşüyor. Altları total şad ediyor. Yani eziyor. Muazzam ezdi. Şimdi bakınız yine düşüyor. Yine düşüyor. Evet. Ancak bu 15 dakikalık yanıltmasın sizi. 15 dakikalıkta Bitcoin dominansı geri çekilmeyi derinleştiriyor bakınız. Bitcoin ise geri dönüşü var. Bu şu anlama geliyor. Videonun başında anlattık ya. Tekrar altcoin'lerde biz yayın içindeyken bir hareketlilik tekrar başlayabilir. Bize bunu anlatıyor bu grafik sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bitcoin dominansında şu an 0.28'deyiz. Anlık bakalım bakınız düşüşün hepiniz göreceksiniz anlık olarak geri çekilmeye başladığını. Ancak bize bu yetiyor mu? Yetmiyor. Günlük bakmamız gerekiyor. Günlükte de zaten sinyali verdi arkadaşlar aşağı yönlü hareketi. Yani takip noktamız burası. Bugün ne yaptı? Bir anda şöyle bakayım. Aşağı yukarı 59'un üzerine yine attık yine bugün. Şu anda 58.92. 0.29 yeşilde 30 yeşilde bugün bir ara aşağı yukarı 50-60-70 gibi yeşillik yaptı bir anda. İşte o da altları ezdi arkadaşlar. Yüzümüzü güldürmeyen, sizleri böyle üzen, sizlere zarar ettiren aha da bu dominanstır sevgili kardeşim. Bırakın diğerlerine bakmayı, aha bu dominanstır. Bitcoin'in pazar hakimiyetidir. Evet. Şu anda küçük bir kırmızılık, yeşillik var. Bunun kırmızıya dönmesi şart. Bakınız Bitcoin'de de geri dönüş var. Zaten %1.70'lik yukarıda 122.570 dolar seviyelerindeyiz. 125'i bu şekilde giderse bulur ancak dominans da yükselirse veya TC ile birlikte yine altlar ezilecektir. Sadece gözümüz, kulağımız Bitcoin dominansında olsun değerli kardeşlerimiz. Bitcoin dominansı çok önemli. Çok önemli ya. Yani abone oldunuz değil mi arkadaşlar? Like attınız mı? Attık. O zaman Ethereum'a geçelim. Efendim yarım puan üzerinde bir yükselişi var. Ethereum için bizim pozisyonlarda hiçbir değişiklik yok. Haftalık grafiğine bakın. Zaten biz ne dedik arkadaşlar? Buradaki düzeltmeler olacak. Şu an 4.000 dolar ana destek bölgemiz. 4.500 dolar ara destek. 5.000 dolarda da ana direncimiz var. Oklar hedefine doğru zaten çıktı yola. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Bekliyoruz. Neye bakarak bekliyoruz? Bitcoin'e. Bitcoin'e bakarak bekliyoruz. Devam edelim. Ana desteği kaybetmediği sürece sıkıntı yok. Bitcoin'de hocam ana destek neresi? Şimdi yine güleceksiniz bana. 120.000 dolar ana desteğimiz yok hala bizim. 1-1,5 günde 113-114'lerden 120.000 üzerine taşıyorsa yarın cumartesi pazar var. Pazartesi eğer haftalık kapanışı 120.000 doların üzerinde yaparsak pazartesi günkü yayınımızda deriz arkadaşlar artık Bitcoin ana destek bölgesi 120.000 dolar. Şu anda diyemiyoruz. Diyemiyoruz arkadaşlar. Evet diyemiyoruz. Benim için hala 110.000 ana destek, 115.000 ara destek, 120.000'lerde gidiş gelişler olur. Bekliyoruz. Haftalık kapanış lazım bize. Bir gün, 2 gün kapanışlar yetmiyor. Efendi Torunag'a nereye? Koltuklara geçiyoruz. Koltuklar çok önemli.
Bir numarada VeChain, Jasmy, Cardano, GRT ve iOS geliyor arkadaşlar. Şimdi şuradan Jasmy'den bir başlayalım. Jasmy'nin durumu nedir? Küçük bir yeşillikteyiz an itibariyle. Haftalıkta, günlükte var mı bir durum? Evet, günlükte güzel. Günlükte güzel. Şu anda 0013'ün üzerindeyiz. Bir sıkıntı var mı? Bana göre yok. 10 destek, 15 direnç. Bu aradan kurtulmasıyla birlikte peşinden bakabiliriz. Nereye kadar? 30 bölgesine kadar. Evet, 30 bölgesine kadar peşinden bakabiliriz değerli kardeşlerimiz. Evet, bu arada yeni istekler de var. Arkadaşlar onlara da bakacağım ama şöyle gözümün gördüğüm kadarıyla evet, Doge'ye bakılacak arkadaşlar. Doge var, Shiba var, bunlar var zaten. AMP var mıydı? AMP'yi not almamıştık değil mi? Yok. AMP'yi not aldık. FET var hocam. Engin hocam FET var. Mercan kardeşimiz Plume. Dolu. Birer tane yazın arkadaşlar. Hepsinin içinden çıkamayabilirim. Eyvallah, eyvallah. Şöyle yine aşağılara indiğimiz zaman. Pampam var. Serhat kardeşim Pampam var. Eyvallah, teşekkür ettik. Gökhan Bey Vaves unutuldu hocam diyor. Unutulur mu? Dün mü unuttuk Vaves? Unutmadık ya. Özellikle söyledim ya. Sahibinin Ukrayna olduğunu hatırlıyorum ben çünkü. 1 dolar ana desteği var dedim Vaves'in. Hatırlıyorum. Bu akşam yine bakarız. Vaves sıkıntı yok. Unuttuksa da özür. Özür. Bakarız yine. Engine. Metaverse'ler dönerse Engine zararını kurtarabilirsin güzel kardeşim. Metaverse'ler. Yani Engine Metaverse'ler de biliyorsunuz. Eyvallah, eyvallah. Muhammed Keskin. XCN ve Ripple. Evet. Bugün yıldızsız kardeşlerimizin, abone kardeşlerimizin isteği yıldızlı kardeşlerimizden ağır bastı efendim. Evet. Muhittin Akan kardeşim 7 numaralı koltuk sizin. Bake bakarız hocam. Bir de beğen atalım size. Buradan alınır mı diyor. Bakarız. Bakarız sevgili kardeşim. Alıp almaya sen karar vereceksin. Vanri VNR'ye bakacağız. Bu ne notumuzda var Murat kardeşim. Evet, Jasmy dedik. Jasmy şu anda arkadaşlar piyasa volatil hareket ediyor. Çift yönlü hareket ediyor. Bir aşağı bir yukarı. Bir aşağı bir yukarı. Fırtınalı bir hareket var. Durduğu an yönünü çizer gider. Onun için ne yapın? Sakın sakın panik yapmayın. Panik yok. Panik yok. Evet. Jasmy 10-15 0.0 10-15 destek ve direnç dedik. Cardano aynı şekilde formasyon güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. 0.87 dolardayız. Bunun bana göre yolu bir öncelikli olarak 1 dolardaki ana direncidir. Dünkü analizimizde herhangi bir değişiklik yok. Bu formasyonda devam ediyoruz. VeChain'de de aynı bir şekilde değişiklik yok. 24'e yakın ikili dip devam ediyor. Buton 1, buton 2 targetler 60 seviyelerini gösteriyor. Ancak bunun için önce 30 ana direncimiz var bizim. Bunu desteğe çevirmemiz lazım ki yolumuz açılsın. GRT. %2'lik bir geri çekilse de formasyon devam ediyor. İkili dip var. 0.086'dayız. İlk önce 0.10 ana direncimiz var. Takip noktamız burası olacaktır. Bir de iOS diyelim. iOS yarım puan üzerinde bir artışı var. 0.031 dolardayız. Bunda üçlü dip var arkadaşlar. Target, buton 1, buton 2, buton 3, target ve target neresi? Yani önce 60 ana direnci takip etmemiz gereken noktadır. Ve geldik 2 numara Chiliz, Audio, PPV, Bonka. Efendim Chiliz yarım puan üzerinde bir geri çekilmesi olsa da hareketli ortalamalar EMA 50 ve 200'ün üzerinde seyrediyoruz.
45'lerdeyiz şu anda. Evet, dün bir ara ne yaptı? 48'e kadar iğne attık. Şu an 45'lerdeyiz. 30 ana destektir. 0060 ana dirençtir. Takip noktamız, destek direnç bölgelerimiz burası. Audio. Audio evet, buton 1, buton 2 ve target 0.11'leri gösteriyor. Ancak bunun için şu anda 0056 60 ana direncini desteğe çevirmesi lazım. Küçük bir yeşillikte. 60'ın üzerinde kapanışlar 0'a atmaya kadar bir yükselişi tetikleyebilir audio cephesinde. Pepe. Evet, 10 tekrar 0'ı biliyorsunuz attı dün. Şu anda 10 desteğini koruyor. Kapanışta yaptı. Artık bunun için bir de W geldi. Sevgili arkadaşlar, günlük grafiğinde W var. Dikkat diyoruz. İkili dip var. Buton 1, buton 2, target yukarıda 16.94. Yani Pepe için şunu söyleyebiliriz. %50'lik bir potansiyel geri dönüşü var. Bonk cephesine baktığımızda ikili dip geldi. Gördüğünüz gibi bakmayın kırmızı olduğuna, yanıltmasın sizi. Şu an 20'lerde bol 0, 20'lerde 30 ana direncini kırarsa 60 bölgesinin hedefini yakalayabilir. Evet. Şimdi devam ediyoruz. 3 numaralı koltuk Floki ve LRC. Floki'ye buradan bakalım arkadaşlar. Hatta şu taraftan bakalım. Evet, Floki. Burada %1'in üzerinde bir yeşilliği var. Floki arkadaşlar şu an 88'lerde ama 0'ın birine her an veda edebilir. Yani o deneyime sahip diyelim. Çünkü daha önce bunları kaç kez yaptı. Bir kez daha geri dönüşü desteğini kazanırsa hem 0 atar hem 15 bandının hareketini başlatmış olur. Buraya gelmişken şunları da Doge ve Shiba'yı da çıkarayım arkadaşlar aradan. Doge %1'lik bir geri çekilmesi var. 0.25-26'larda. Formasyonda bir sıkıntı yok. Yükselen trend günlükte devam ediyor. 30 ana direncimiz var Doge'de. Bunun desteğe çevrilmesini bekleyeceğiz. Yukarıda 60 bölgesine kadar bir çıkış görebiliriz. Shiba cephesi yeşillikte şu anda 12.60'larda bol 0. Çektiğimiz ok yoluna devam ediyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Sadece sabır diyoruz. Neresi var? 15 ana direnci. Şu an 12'lerde. 10 destek, 15 direnç. Kırarsa 30'u bir hedef haline getirebilir. Ve LRC'ye bakacaktık. Leopring. Onu da şuraya yazayım arkadaşlar, gelsin. Leopring cephesine bakacağız arkadaşlar. Tether'den, evet. Şu anda Leopring %1'e yakın bir nesi var? Yeşilliği var. 0.090'lardayız. Bunun içinde zaten düşen trendi kırdı demişiz. 0'ın birine veda eder her an. 0.10 direncini desteğe çevirirse 15 bölgesi devreye girebilir Leopring cephesinde sevgili kaptanımız. Atlas kardeşimiz hocam Sui'nin demiş ana destek, ana direnç aralara bakar mıyız? Sui cephesinde şöyle küçük de olsa bir kırmızılık var ama biz onu saymıyoruz. Sui 3,5 dolarlarda. 3 dolarda ana desteğimiz var. 4 dolarda ara direncimiz var. 5 dolarda da ana direncimiz var. Hocam ben ikili dip görüyorum orada diyeceksiniz şimdi. Evet doğru, bakınız. İkili dipte Sui'de ne var? Buton 1, buton 2. Target bölümü 5 doları gösteriyor. 5 ohmları falan. Ama 5 dolar ana direnç olarak karşımızda sevgili kardeşim Sui'de. Murat Dirican kardeşimiz Luna ve Omega demişti. Şöyle ona da bakalım. Evet, Luna ve Omega Network. Sanki buralarda. Evet, Omega küçük bir yeşillikte. Formasyonda bir değişiklik yok. Dünküyle aynı boyutta hala 0.15 seviyelerinde desteğini koruyor. Geri de çekilmiyor. Dikkat edin, bu desteği kaybetmiyor. Volatil hareket ederse bir anda %100'lük potansiyeli 30 bölgesini görebilir. Diğerleri zaten o dirençleri desteğe çevirdikçe yönü 1 doların üzerine kadar gösterse de
30'dan sonra da 60 direnci, 60'tan sonra da 1 dolar direnci karşımıza çıkacaktır şeklinde yorumlayabiliriz bunu. Ama öncelikli olarak ana direnç bölgelerinin ne yapması lazım? Kırması lazım. Evet. Burası şart. Geldik Luna cephesine. Luna'da da küçük bir kırmızılık var. Ancak 0.14'ün üzerindeyiz. Bunun içinde 15 ana direnç bölgemiz var arkadaşlar. Çünkü 15'i kırmamız lazım. Niye? Ana desteğe çevirmemiz lazım önce orayı. Burayı kırarsak artık bu ikili dipler çalışıyor. Target olarak 30 bölgesi Luna cephesinde de devreye girebilir. Peki Aydın kardeşimiz skala ve pump demişti. Pump fan, hemen pump fancılar hemen geliyoruz. %2 civarında bir düzeltmesi var. Sevgili kardeşlerimiz bakınız büyük ok devreye girdi, zaten gidiyor. Ne demişiz hedefte? Sıfırın birine veda edecek durumda şu anda. Neredeyiz arkadaşlar? 69-70 küsür arasında gidiş gelişleri var. Evet, bir ara bir 89 yaptı biliyorsunuz. Yani geri dönüşte sıfırı atmaya kadar bir yükseliş sergileyebilir pump fan. Ana destek 0.0060 dolardır. Burayı zaten buranın üzerinde kaldığı sürece onda bir sıkıntı yok. Evet, pump fan'ın durumu da bu sevgili kardeşim. Scala Network ne yapıyor hocam? Sevgili arkadaşlar, Scala'da baktığımızda küçük bir kırmızılık var ama 25 desteğini, ara destek burası. Ana direnç 30 biliyorsunuz bunda. Ana destekten çok uzak. 15 ana destek. 30'u desteğe çevirmesini bekleyeceğiz ki bir anda 60 bölgesine doğru gitsin. Geri dönüş yavaş yavaş var. Bakınız burada günlük bazda geri dönüşler var. EMA 200'ün üzerindeyiz. 50'nin de üzerine atarsak, yani 30'un üzerine atarsak o zaman bu ok devreye girip 60 bandına doğru bir hareket gelebilir skala cephesinde. Muhittin kardeşimiz hocam Bake bakar mıyız demişti. Bake buralarda var mıydı acaba? Şöyle bir bakalım. Bake yok, yazalım gelsin. Evet, Bake. Bake'nin durumu Binance'de var. Gate'de mi? Ben bir Gate'den alayım bunu. Evet. Şu anda bu Bake'de muazzam bir düşüş gördüm arkadaşlar. %22'lik bir kayıp var. Ancak ikili dip var günlükte. Nereden gelmiş bu? Evet. EMA 50 ve 200 desteğini kaybetmiş. 0028 30 desteğini kaybetmiş. Ana destekti burası. Eğer pazartesiye kadar 30'un üzerine atamazsa kendini, aşağıda 15'ler var, dikkat. 20 ara desteği var, 15 ana desteği. 30'un üzerine tekrar haftalık kapanışta atarsak takip noktamız burası olacak. Tekrar geri dönüş ümidini görebiliriz sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Evet. Ve normal coinlerimize de geçiyoruz şimdi. Koltuklarımız bitti. Linea. Sanki burada gördüm galiba Linea'yı. Evet. %4'e yakın bir yükselişi var. Buton 1, buton 2 çalışıyor. Target bölümünde 00.35'leri gösteriyor. Yani 30 ana direncimiz var arkadaşlar. 4 saatlikte güzel formasyonu var. Yoluna devam edecekmiş gibi duruyor. Dikkat diyoruz. Peki Yup ve ENA demişti kardeşimiz. Şöyle skalaya baktık zaten. Arkadaşlar olmasa buradan şey yapayım şöyle. Direkt bir liste hazırlayayım. Yeni liste oluştur. Bugün evet. Direkt ENA. Hemen dizelim bunları. Ondan sonra da bütün isteklerinizi buraya dizeceğim şimdi arkadaşlar. Turbo'yu da nereden alıyoruz? Şöyle Binance'tan alıyoruz. Evet, Turbo'yu da Binance'tan aldık.
Yup. Evet, Yup'un durumunu onu da Binance'ten alacağız. Evet, Yup'u da Binance'ten aldık. FIDA. FIDA Binance'ten alındı. Evet, FIDA'yı da Binance'ten aldık. Hawk. Hawk'u da Binance'ten aldık. Evet. Pengu. Efendim, Pengu'yu da aldık. Ray. Ray'ı da şöyle bakalım. Ray'ı da aldık Binance'ten. Bio. Bio'yu da Binance'ten aldık. Evet. Raja. Raja'yı da şöyle bir bakalım. Bitket'ten alacağım arkadaşlar bugün. Raja'yı Bitket'ten alıyorum. Mayria. Mayria'ya bir ok çek hocam dedi. Bakalım duruma göre bakacağız. AVNT. Binance'ten aldık. Evet. Move. Move'yi de pardon, yanlış yazdık. Move'yi de şöyle bakayım aşağılardan. Binance'te varmış. Evet, Binance'ten alıyoruz Move'yi. Neo. Neo'yu da sevgili kardeşim şöyle aşağılardan Binance'ten aldık. Evet, Neo'yu da aldık. Pixel. Pixel. Binance'ten aldık. Kayla. Kayla'yı da kriptodan alıyoruz. Ya da şöyle bakalım. Evet, kriptodan alalım. Oradan vermedi. Polynex'ten alalım arkadaşlar Kayla'yı. Orada da yok. Evet. Şunları düzeltelim. Evet, Kayla'yı aldık. Storage. Storage'ı da şöyle bakalım. Evet. Binance'ten alıyoruz. Evet, Storage'ı da aldık. Bone. Bone'yi de aldım. Şöyle. Arkadaşlar bu iş kolay değil görüyorsunuz. Bir de isteklerinizi yazdık bir tarafa. Şimdi onları diziyoruz. Yani sabır işi bu işler değil mi? Sabır. Evet, Bone. Bone. Polynex'ten alacağım ben bunu arkadaşlar. Orada bir düşüş büyük bir düşüş var. Orası doğru değil. Bone'yi kaldırmış galiba arkadaşlar bizim. Ha, buldum. Buldum. Evet. Bone'yi buldum. Feçali. Feçali'yi aldık zaten. Hayır, alamamışız. Evet. Feçali'yi de aldık. Jelly. Jelly tekrar Binance'ten alıyorum arkadaşlar. Vay, %116 rally yapmış. Uçmuş gitmiş. Jelly. Evet. AMP. AMP. Binance'ten aldık AMP'yi. Dolu. Dolu boş. Bunu da Binance'ten alıyoruz. Evet, doluyu da Binance'ten aldık. Waves. Waves'i de aldık. Engine. Engine'i de arkadaşlar şöyle. Engine'i nereden alıyoruz? Binance'ten alalım. Engine'i de Binance'ten alalım. XCN. Şöyle
Bakıyoruz. XCN, onu da Bitget'ten alıyorum arkadaşlar. XCN'yi. Ripple. XRP. Binance'ten alıyorum. Wanri. Bunu da Binance'ten aldık arkadaşlar. Şimdi ben bunların analizlerini bir gerçekleştireyim. Aşağılarda istek var mı? Başka bayağı var. Eyvallah Lazio kardeşim. Kesenize bereket. Teşekkürler. Devam ediyorum arkadaşlar. Filoki'ye baktık. GRT'ye baktık. İlk başlarda GRT var zaten. Oradan sıkıntı yok. ENA. Efendim. ENA. Zaten biz ENA için bir ok çekmişiz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. EMA 50'nin üzerindeyiz. 200'e kırarsak nereye gidiyoruz ENA'da? 1 dolara gidiyoruz. ENA 1 dolar yolcusudur. Ne zaman? 0.60'ın üzerinde kaldığı sürece. Şu an 0.61'lerde. Turbo da güzel bir formasyona imza atmış durumda. Bakmayın kırmızı olduğunu, 38'lerdeyiz ama 30 ana destek, 60 ana direnç. 60 yolunu yani almış gibi duruyor burada. Evet. Hop. 43'ler var 4 saatlikte ama 4 saatlik bizim için önemli değil. Günlük baktığımızda günlükte yukarı yönlü momentumu şu diple şu dip devam ettiriyor. Peki YUP ne yapıyor hocam? 0.47. YUP'ta şu anda 2 tane formasyon birbirine girmiş durumda. Hem ikili tepe hem ikili dip. Bizi ikili tepe çalışırsa nereye götürür? 1 dolara. İkili tepe dip. İkili tepe çalışırsa da 0.30 seviyelerine kadar bir geri çeker. Ancak bunun 30 desteği var, 60 direnci var. Takip noktamız bu aralar. FIDA. Yatay negatif gidiyoruz. 0.085'lerde FIDA butonlar çalışıyor. Dipler var. Target bölümü. Arkadaşlar 0.1'ine veda edebilir FIDA. Desteğe çevirirse de bir anda 15 bandına kadar gider. HOK. Efendim HOK'un durumu nedir? HOK'ta da biz okumuzu çekmişiz. Butonlar çalışıyor. Target bölümü 30 demişiz. Şu an 11'lerde. 15 direncini kırarsa yolu açılacaktır. %2'lik yükselişte. Pengu. Evet ETF başvurusu var biliyorsunuz. Sıkıntı yok. İkili dip var. Yukarıda target 30 desteğini koruduğu sürece 60'a kadar bir çıkış gelebilir. RAY. Efendim RAY geri dönüyor. EMA 200'ün üzerinde 50'yi de devirirse yani 3 dolar desteğini korursa şu an 3 dolarda zaten yukarı yönlü 4 ara 5 ana direncine doğru devam eder. Bio. Evet ikili dip çalışıyor, sıkıntı yok. Bio'da sadece sabır. Şu an 14'lerde 15 desteğini korursa yani direnci desteğe çevirirse 30 bölgesinin hareketini başlatabilir. Raca. Efendim Raca'da da ikili dip oluşmuş durumda. Şu an %1'e yakın yükseliş var. 56'larda 60 ana direnç desteğe çevirirse 0.60'ya kadar bir yukarı yönlü momentum başlatabilir. Efendim Mayria. Evet Mayria. Ok çekmeye gerek var mı hocam? Var. Evet. Düşen trende başladığı nokta zaten ikili dip var. Burada formasyon neyi gösteriyor arkadaşlar? Evet bu derinliği gösteriyor. Burada da target bölümü geliyor. Gördüğünüz gibi targetin üzerine biniyor. Yani 45'lere geliyor. 0'ın birine veda edip şu an 62'lerde. Zaten 60'ın üzerinde kalırsa 0'ın biri yolcu zaten arkadaşlar. Evet. AVNT'ye bakalım. AVNT'ye bakabiliyor muyuz? Günlükte bakamıyoruz. Evet burada da bir iş pannet var. Yani ayı bayrağı oluşmuş. Şu an %10'luk bir çıkış var. 4 saatlikte ama bu ayı bayrağının formasyonu bozarsa işte o zaman boğaya dönüşür iş ve 2 dolara doğru bir hareket gelebilir. Düzeltme yaparsa 1 dolarda ana desteği var zaten. Şu an 1.24. Move. Evet Move'nin durumu nedir hocam? %2'ye yakın bir yükselişi var Move'de. Günlükte ne yapmış? Formasyon var mı? Bakalım. Yok. Momentum yukarı 0.11'lerdeyiz. 10 destek 15 direnç çalışıyor değerli arkadaşlar. Neo efendim Çin'in Ethereum'u diyelim. Evet 6 dolarda şu anda destektir burası. Ara destektir ama ana destek 5 dolardır. Ana direnç de 10 dolardır. Takip noktalarımız bu aralık olacaktır. Pixel. Yatay pozitif gidiyoruz. İkili dip buton 1 buton 2 target
Nereye gidiyor hocam? 30'u kırarsa 60 bölgesine gidiyoruz. Evet. Kayla'ya bakıyoruz. Kayla'da ikili dip var zaten. Target bölümü 70'leri gösterse de şu an 15 desteğini koruyor. Yukarıda 30 bölgesinin hareketi var. Storage. İkili dip. Yön nereye gidiyor? 30 ana direnci var. Desteğe çevirirse 60'a gider. Bone. Bone negatif. Yani yatay negatif olarak gidiyoruz arkadaşlar Bone'de. 15 direncimiz var. Bunu desteğe çevirirse 30'u takip edeceğiz. Feçali. Yatay negatif. 0.60 desteğini koruyor. Dönüşü $1 olur. Takip noktamız bu destek bölgesi olacaktır. Efendim jelly. Hay maşallah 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 maşallah. %125 rallide. Kripto paraların volatil olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Bir anda uçan coinler çıkar. Bir gün bu sizin coin'inizde olabilir. Onun için ne yapmıyoruz? Uçanın kaçanın peşine gitmiyoruz. Bakın şimdi. Şurada 12 Mayıs 2025 0037 sent. Bakınız 0037 sent. Nereye kadar, ne zamana kadar? 30 Ağustos, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. 4 ay sürekli düşmüş. Bakınız sürekli düşmüş. Nereden başlatmış düşüşü? Evet. Şu 44'lerden, hatta hadi tepesini diyelim 70'lerden başladı. 0070'lerden bir geri çekilmiş, sürekli düşmüş. 4 ay 5 ay o zaman. Ondan sonra bakırız hiç durmadan yükselmiş. Ne zamana kadar? 11 Eylül'e kadar. Oradan bir düzeltme yapıyor. 0040'lara geliyor ve ardından sıfırı atarak 60 direncini kırıp sıfıra atarak 11'lere gidiyor ve %125 an itibariyle rally yapıyor. Yani şunu anlatmak istiyorum. Seni bir sene bekletir ama bir günde seni böyle bu şekilde güzelliklerle boğabilir bu piyasa. Sabır, sabır, sabır sevgili kardeşim. Evet, AMP'ye bakıyoruz. Ha hocam bunun desteği yok, şu anda bir şey diyemeyiz buna, çok volatil çünkü. %300 de yapar, %50'ye de geri düşer. Yani bir şey diyemeyiz. Volatil hareket ediyor. Ha elinde olan ne yapacak? Elinde olan ne yapacak? Sevgili arkadaşlar, stop loss'la yoluna devam edecek. Böyle basamak basamak stop loss'unu yükseltecek merdiven gibi. Yani yukarı çıktıkça basamağı yükseltecek. AMP'ye bakalım. AMP 0.032'lerdeyiz an itibariyle şu anda. Evet 30 desteğini koruyor. 60 ana direnci var arkadaşlar. Buton 1, buton 2, target hepsi var bunda. Yani 0'a atmaya kadar bir yükselişi gerçekleşebilir. Aynen bir önceki coin gibi AMP'de de sert volatil hareketler oluşuyor. Dikkat. Dolu dolu. Dolu doluya bir şey diyemeyeceğiz. Dolu dolu düşen trendi kırmış sadece. 0.11'lerdeyiz. 10 destek 15 direnç bu arada çalışıyor. Çünkü çok fazla uzun grafiği yok arkadaşlar. Onun için kısa geçiyorum. Vaves'e bakıyoruz arkadaşlar. Vaves'te bir %1'lik bir yükseliş olsa da şu an $1'da hala biliyorsunuz. Ancak ikili dip var. Target bölümü var. 4 saatlikte. Günlükte var mı bir şey? Evet günlükte üçlü dip var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Buton 3 de var. Öyleyse target buton 3'te 2.70'leri gösteriyor ama Vaves bunu bir türlü fiyatlamıyor. Evet. Yükseliş için hacim lazım. Giriş lazım arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Engine yatay pozitif şu anda. 65'lerde arkadaş, yani engine 60'ın üzerinde kaldığı sürece dönüş 0 atmaya kadar gider. Evet. 0'ı atmaya kadar bir yön bulabilir kendine. XCN. Evet. XCN cephesine baktığımızda değerli kardeşim, XCN'de şu an 0011'lerdeyiz. 10 destek 15 direnç. Bu aradan kurtulduğu an XCN yol bulacak kendine. Buradan kurtulmadan bir şey diyemeyiz. Bir bakarsın 13 olur. Bir bakarsın 11'e iner. Yani yukarı ve aşağı yönlü volatil hareket geliyor XCN'den sürekli, bunu gördünüz. Bir bakıyorsun 10-15 yükselmiş. Aradan 2-3 saat sonra kırmızıya dönmüş değil mi? Böyle hareketlilikler oluşuyor. Satış yiyor hemen çünkü. Ripple $3 desteğini bakalım bu hafta koruyabilecek mi?
korursa o zaman bir anda 4 ara 5 ana dirence doğru yol alır. Evet. Çünkü gamma kırıldı. Düşen takozu kırdı. Bu bir yükselişin sinyalidir. Dikkat. 3 doların üzerinde kaldığı sürece ama. Wandry'nin durumu %1'lik geri çekilme olsa da üçlü dip gelmiş bunda. Bu da güzel gidebilir. 30 ana direnci var şu an 00.28'lerde. 30'u kırarsa 60 bölgesine kadar bir hareket görebiliriz. Wandry'de değerli kripto coin çarşısı izleyicileri. Evet. Mina bakmadık arkadaşlar. Mina'ya. Çünkü o zaman yoktu. Şimdi yeni yazmışsınız. Mina. Unuttuklarım varsa da yazabilirsiniz. Unuttuklarım varsa yazabilirsiniz. Ben bakar oradan buraya dizerim. Değil mi? DFI. DFI'ye bakalım. Onu da şöyle Kate'den bakalım. Max'ten bakalım arkadaşlar. Max. Hangisi acaba? Yok, fiyat aynı. Fiyat aynı. Tamam. Sıkıntı yok. RSR. RSR'ye bakalım. Binance'ten alalım. Efendim Mina. %1,5'luk yukarıda. Mina'da da buton 1, buton 2 çalışıyor. Target bölümü 0.38'i gösteriyor. Yani 60 bölgesine gidiyor Mina. 30 ana destek, 60 ana direnç. Burayı kırar desteğe çevirirse 1 dolar yolunu tutabilir değerli kardeşim. DeFi'ye bakalım. %6'lık bir yükseliş. İkili dip buton 1, buton 2, çift 0.26. 30 ana direnç var. Kırarsa zaten hareketli ortalamalardan EMA 50 ve 200'ün üzerine atmış olacak. Yani rüzgar arkasına almış olacak. Takip noktamız 30 ana direnci desteğe çevirmesi yöndedir. Başarırsa 60 bölgesinin yolunu tutabilir. Evet, RSR %2'lik bir yukarı yönlü momentumu var. Çift 0.67'deyiz. 60 desteğini korumuş. Güzel. Dönüşü 0'ın birine veda edecek kadar bir yükselişe imza atabilir arkadaşlar. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. ZKC. Evet. Onu da Binance'ten alıyoruz. ZKC'yi. 0.34 dolar. Şu anda 4 saatlik bakacağız. Arkadaşlar bu bir yükselişin işareti değil. 30'un üzerinde kalması lazım yükselişin devamı için. Bakınız ters flamayla gidiyoruz. Bu düşüş. Bakınız. Bu flama düşüş. Flama düşüş. Yani şuralarda birkaç hareket yapması lazım. 30 desteğini takip. 30'un altına gelirse düşüş derinleşebilir sevgili kardeşim. Başka da yorum yok buna. Evet. VLFI. VLF'nin durumuna bakalım sevgili kardeşim. Bir de BB alalım. Bir de BB alalım. Evet. VLF'i %3'e yakın geri çekilse de yatay negatif olarak yoluna devam ediyor. 0.20'lerdeyiz. 15 destek, 30 direnç. Bu aralıklarda devam edecektir. Bunlar yeni coin'dir arkadaşlar. Biliyorsunuz vatandaşa yani içeride bıraktı coin. Bir anda nereye kadar 0.47'lere kadar çıktı. Şu an nerede olduğunu görüyorsunuz. Dikkat diyoruz. Yani çok büyük yatırımlar yapmayın bu tür coin'lere. BB fincan kulp çalışıyor. Orada bir sıkıntı var mı? Yok. Nereye gidiyoruz? %7,5'luk yükseliş. 0.21. 30 ana direncimiz var. Kırarsak 60 bölgesine kadar gidebilir BB sevgili kardeşim. Efendim Sidus. Sidus'un durumu şöyle bakalım nereden alayım. Kate'den alayım. %11 yükselişi var Sidus'un. 0.3063 dolardayız. İkili tepe bir düzeltme yiyebilir. İkili tepe var şu anda 4 saatlikte. Günlükte var mı değişiklik? Günlükte yok. EMA 50'nin üzerine çıkmaya çalışıyor. Trend bazında hala düşen trend. %11 yükselmesine rağmen günlük bazda ama 4 saatliğine bakacağız. EMA 50 200'ün üzerindeyiz. Ama
Bu ikili tepe düşüş demektir. Küçük bir düzeltme yer neresi? Şu 63 var ya, 60'ı bir dener. 60'ı kaybetmezse geri dönüşü sıfır atmaya kadar bir yükselişe imza atabilir sevgili kardeşim. BNB uçtu gitti hocam demiş. Hemen bakalım. Binance. %7. 1168 dolar BNB. Evet. Güzel yükselişler yaptı. CZ pompaladı arkadaşlar. Yani tabii ki borsa coinlerinde bazı hareketlilikler oluşuyor. Ancak bu hiç düzelmeyecek, düzeltme yapmayacak anlamını taşımaz. Dikkat diyoruz. BNB şu anda 1000 dolar destek bölgesi. Ancak haftalık kapanışa imza atması lazım. 1000 doların üzerinde bir ana destek oluşabilmesi için 1000 doların üzerinde ne yapması lazım? Sevgili kardeşim, haftalık kapanış yapması lazım. O zaman 1500 ara 2000 dolar ana direnç bölgesi oluşur ki zaten yukarıda ana direnç diyemeyiz. Oraları AT olarak görmedi. Muhammed Yalçın kardeşimiz Engine'e baktık bak burada. Dedi ki 65'lerde 60 desteğini koruyor. Bir sıkıntı yok. Şu anda yukarı yönlü momentum var. Gördüğüm kadarıyla formasyon güzel. Yani 70 gösterse de 4 saatlikte 0.60'ya kadar bir yükselişe devam edebilir arkadaşım. Hüdayi Karabacak. VÇ'in bakıldı hocam, bakıldı. VÇ'in bakınız koltukta bir numarada başta baktık VÇ'ine. 23'lerde dedik 30 direncimiz var. Kırarsak yolu açık olsun küçük bir yeşillikte olduğunu söylemiştik. En başta baktık bunu bak oradan şey yapabilirsin. İNJ bakmadık. İNJ'ye bakarız hocam. İNJ. İNJ. Evet. 13 dolardayız İNJ'de. %2 civarında bir ne var? Yükselişi var. 10 dolarda ana desteği var. Hala geçerlidir bu. 15 dolarda da ana direnci var. Takip noktamız 15'i kırarsak 30 dolar bölgesinin yolunu tutabilir sevgili kardeşim. Pengu baktık hocam. Alaaddin kardeşim Pengu'ya baktık. Evet. Pengu'ya baktık. 31'lerde 30 desteğini de koruyor. Yukarı yönlü momentumun Pengu'da 60 0.60 dolara kadar gidebilir. Evet. Pengu. Bak hatta şurada. 0.031'lerde yani 0.060 dolara kadar gidebilir yukarı yönlü momentumu. API 3'e bakalım hocam. API 3'e bakalım. AVAX'a bakalım. Bakılmadı onlar. Algorand'a bakalım. Şöyle. API 3. Yeni geldi kardeşlerimiz. Bastır. API 3. AVAX. AVAX'a da bakacağız. SNX. SNX'i aldık. STRK. Evet, STRK da hareketli bu aralar değil mi? Evet. Rez. İgo. İgo verse. Katıdan alacağız. Spil bakmadık. Spil'i unuttuk galiba. Evet. Herhalde bakmadık galiba. Evet. Dogef ona bakarız. Ona öbür taraftan bakacağız. Şimdi aslında Spil'e de öbür taraftan bakardık. Neiro'ya da öbür tarafta var ama Neiro. Şimdilik şunlara bir bakalım arkadaşlar. Evet. API 3. %1,5'luk yukarıda. Devam ediyor arkadaşlar. Bir sıkıntı yok API'de. Yani 1 dolar. Yolu 1 dolar yani her halükarda. AVAX 30 dolar desteğini korudu. Sert bir satış yedi gördüğünüz gibi 4 saatlikte. Yani 36 dolardan bir anda nereye geldi? 27 dolara kadar yine attı. Aslında şurası da düşüşün sinyali bana göre ama çünkü ayı bayrağı var burada. Dikkat. Ayı bayrağı var. 30 dolar desteğini kaybetmese yön yukarıdır. Günlük bazda görüyoruz. Yön yukarıdır.
Target bölümü 40'ları gösteriyor. Burayı takip edeceğiz. SNX evet volatil hareket ediyor. Ok gibi de düzeltmelerle yoluna devam ediyor. 1 dolar yolcusu dedik geldi. Okumuz hedefine ulaştı zaten. Şimdi destektir burası 1 dolar. Artık 1,5 ara 2 dolar ana direnci var. Takip noktamız. STRK evet döndü. Dönüşü var. 0.15 desteğine kazandı. Artık %100'lük bir potansiyeli var. 30 bölgesinin hareketi var şu anda STRX'te. Evet Rezcoin durmadan ikili dip yapmış gördüğüm kadarıyla. 0012'lerde 10 destek 15 direnç. Bu aradan kurtulursa güzel bir yükseliş görebiliriz. İGO'da da bir flash var. Yani pardon bearish flag var arkadaşlar. Yani ayı bayrağı var. 13'lerdeyiz. 10 destek 15 direnç. Buradan kendini kurtarması lazım acil. Spil. Efendim spil. Spil yatay pozitif gidiyoruz. 46'lardayız. Yani 60 ana direnci var. Kırarsa 0.60'ya kadar bir nefeste gidebilir. Neiro yatay pozitif gidiyoruz. 29'lardayız. 30'u kırarsa 60'a kadar gider. Ancak 30 önemli bir direnç Neiro için. Ana dirençtir. Dikkat. Burayı kırmasını bekleyeceğiz. Bay Ufuk kardeşim hoş geldiniz. Kesenize bereket. Süper demiş. Süper. Tether'den alıyoruz. Binance'den alıyoruz. Om'u da Binance'den alalım. BitTorrent yani yeni adıyla BTTC. Evet BTTC Binance'den alıyoruz. Sevgili kardeşim. Santos'a bakarız. Önce şuna bir bakayım. Süper. %1'lik bir geri çekilme var. Sert volatil hareketler gerçekleştirdi geçen gün bakınız gördüğünüz üzere. Onun düzeltmesini yaptı. Bugün de biraz kırmızıda ama sanki buradan bir geri dönüş sinyali atmış arkadaşlar. Çünkü EMA 50 ve 200'ün de üzerindeyiz. Neresi var? 75'ler var. Şu an 63'teyiz. Yani 60'ın üzerinde kalırsa 1 dolar yolcusu diyebiliriz süper için. Om buradaki neyi kırmak üzere? 4 saatlikte ayı bayrağını formasyonu değiştirmek üzere. Yani boğaya çevirebilir işi. Şu anda 0.17'lerdeyiz. 17'lerdeyiz. 15 desteğini kaybetmediği sürece 30'a doğru bir hareket OM'da görebiliriz. BitTorrent, BTTC uzun süredir bir 2021 rallisi var. Başka da bir şey yok. Şu anda 62'lerde 60 desteğini koruyor. Volatil hareket edebilir yukarı yönlü giderse 60 yani 0 atıp 12'lere gidebilir şeklinde yorumlayabiliriz. Efendim. Şimdi arkadaşlar Doge F rallide %38 rally yapmış şu anda. Evet 4 saatliğine bakalım. Gördüğünüz üzere %38.76 rallide 25'lerdeyiz. Nereye gider hocam? Nereye gidecek arkadaşlar? 30 direncini kırarsa 60 ve 0'a atmaya kadar gider. Ancak rallide 0'a atıp 16'lar görünüyor. Target'te ikili dip var. Çalışıyor. Dün akşam dedim arkadaşlar %7 gibi yükselişi var. İkili dip var. Çalışıyor. Bir anda gidebilir. Dikkat diyoruz. Evet. F777'de %16 şu anda. İkili dibi çalışıyor. Bol 0.75 target bölümü 0'a atıp 40'lara kadar bir yükseliş gösteriyor bize. Yani güzel gidiyor. Şu anda ikisi de güzel arkadaşlar. Hem Doge F hem F777'de güzel hareketlilikler var. Alış var yani. Zaten alış olduğum bir coin'de satış olmadığı sürece yükselişini sürdürür. Bazıları küçük karların peşindedir. Büyük karları kaçırabilir. Onlara da siz karar vereceksiniz. Biz bir şey diyemeyiz. Evet devam ediyoruz yine isteklerimizle sevgili kardeşlerimiz. Nerede kaldık? KDA vardı yukarıda. Santos vardı. Orada kalmıştık. Santos, KDA yani Kadena. Evet KDA'yı da yazdık. Arkadaşlar layıkları unutmadık değil mi bu ara? Umarım. VLD'yi de aldık.
Şöyle bir bakalım. Zafer kardeşim, emeğinize, yüreğinize sağlık hocam demiş. Eyvallah, eyvallah. Yeni gelen kardeşlerimiz hoş geldiniz Kripto Coin Çarşısı ailesine. Efendim İlker kardeşim, valideyi not aldım, bakacağım şimdi. Necmi Paksoy. Hocam uzun zamandır beklediğimiz boğa sanki an itibariyle başlattılar sanki. Arkadaşlar sabır, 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 sabır. Yalnız gözünüz kulağınız Bitcoin dominansında olsun. Ekim ayı zaten yükselişlerin başladığı aydır. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart düzeltmelerle yolumuza devam edin. Acele etmeyin. Zaten yiyeceğimiz sırpanı yedik şimdiye kadar, değil mi? Acele etmeyin o zaman. Efendim ISP. ISP internet computer Binance'den aldık. VLD'yi aldık herhalde, değil mi? Evet, VLD'yi de almışız. BB'ye baktım arkadaşlar. Şöyle yukarıda vardır, ona yine bir göz atarız. Eyvallah. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Verimeral hoş geldiniz kardeşim. Hoş geldiniz. Algorand unuttuk. Doğru, hemen onu alayım. Algorand. Evet, Algorand. Onu da aldık. Şimdi şurada BBB bakmıştık yanılmıyorsam. Hop şöyle bir bakalım. Baktık burada aslında ama nereye yazmışız biz bunu? Bok. Bone. Evet. Vaves. Bone. DeFi. Evet BBB bak burada bakmışız. %6'lık bir yükselişi var dedik. 0.21 dolardayız. 4 saatlikte Fincan Kulüp devam ediyor dedik. Zaten okumuzu da çekmişiz bak gördüğünüz gibi. Hedef neresi demişiz? 37'ler. Şu anda 21. 30 ana direnç var. Kırarsa 60'a kadar gider sevgili kardeşim. Evet, Santos'tan başlıyoruz. Santos fan tokenlarından biliyorsunuz. EMA 50 ve 200'ün üzerindeyiz. Şu an 1.95'te. 2 dolarda ana direncimiz var. Kırarsak ne yaparız hocam 2 doları? 2 doları desteğe çevirmesini bekleyeceğiz. Ve bir anda yani 2 dolar desteğe çevirirse 3-4 dolar şeklinde bir hareket başlatabilir. Volatil hareket ediyoruz zaten, sıkıntı yok. KDA baktığımızda yatay negatif olsa da güzel bir formasyon gelmiş. 4 saatlikte yükseliş devam ediyor. Kırmızı olduğu sizi yanıltmasın, dikkat. İkili dip kadena 60 bölgesine gidiyor arkadaşlar. Orayı da kırarsa zaten 1200 yazıyor bakınız. Yani 1 doların üzeri yazıyor. VLD. Evet, VLD'de simetrik üçgen oluştu dedik günlükte. Çektik okumuzu. Bir sıkıntı yok. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakınız yavaş yavaş gidiyor ya. Hedef 2,5 dolar demişiz. Şu an 1.30'larda. Bekliyoruz sadece. ISP, internet computer, yatay pozitif ikili dip oluşmuş durumda. Evet. Target bölümü 9 doları gösteriyor. Şu an 4.6'larda. 5 dolar ana direnç. Desteğe çevirirse 10 dolara kadar bir yolculuğa başlayabilir. Algorand sağlam coinlerden, sağlam projelerden biridir. 0.22 dolarlarda 30 ana direncik var. Kırarsa 60'a kadar bir yükseliş görebiliriz sevgili Kripto Coin Çarşısı izleyicileri. Efendim. Evet değerli kardeşlerimiz, yorulduk değil mi? Artık yorulduk. Şu an saat 10'a geliyor Avusturya'da. Yani piyasa düzelecek arkadaşlar. Sadece bıktırma devam ediyor ama bunun için de dominansın düşüşe geçmesi lazım. Dominans düşüşe geçmeden altlarda yükseliş beklemiyoruz. Takip noktamız Bitcoin dominansı olacaktır. Efendim, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Bütün isteklerinize tek tek yer verdim. Yani kaçıranlar geri alıp videoyu tekrar izleyebilirler. Umarım abone olup bildirim zillerini de açmışsınızdır. Çünkü bildirim zillerini açmanız çok önemli. Ani videolardan haberdar olabilirsiniz. Siz haberdar olursunuz. İlk önce de siz izlersiniz o zaman. Efendim, like'ları unutmadık. Ben üzerime düşeni yaptım. Umarım siz de yapmışsınızdır. Çok çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Yine güzel bir müzikle sizleri baş başa bırakıyorum.